La page est claire de ce qu'on ne peut pas dire. Je travaille la page là exactement, qu'elle rende gorge. La mort tenaille le mot juste. Je sais que tu l'attends ici et maintenant. Je désire l'exil pour savoir t'accueillir. Je désire ton nom d'apatride. Je désire que drapeau cesse de tuer enfants. Je désire que tu ne crois plus à ces fétiches. Je désire que tu reconnaisses un sourire dans le sourire de l'ennemi. Je désire que la page se taise ou qu'elle s'ouvre. Je désire que les murs soient transpercés d'audace. Je désire l'impossible. Et Mahmoud m'a légué une part de ses biens. J'ai pleuré d'être juive parmi les gentils ou bien parmi les musulmans. Jamais je n'ai pleuré d'être marocaine. Jamais je n'ai pleuré d'être française. Juive, avec joie dans l'enceinte de mon cou, défigurée lorsqu'il me réduisait à l'être. Tous les dieux le savent, je suis une femme athée. Je désire l'impossible maintenant. Je désire ce que je ne peux pas dire. Je désire la page claire. On regarde ce qu'on quitte avec des yeux nouveaux. On le voit comme pour la première fois. Ce qu'on quitte, c'est chaque respiration, chaque voix, chaque geste, c'est chaque heure. On tente de s'enfoncer dans cet instant qui fuit, chaleur légère, éclat, feuilles qui bougent. On cherche à être là vraiment, avec les chaises et le parquet, les voitures derrière la vitre, avec ce qu'on ne peut pas dire, cette effervescence à peine, dedans, dehors, on ne sait pas bien. Ce qui vous pousse quand même malgré ce qui s'en va, la légère mélancolie d'un après-midi et son silence chargé de cris, les mains ouvertes, les corps déchiquetés sur le trottoir. On ne les voit pas, mais ils sont là, on ne s'en débarrasse pas. On a beau fermer les paupières en plein milieu du printemps, c'est du sang qu'on a dans les yeux. 5. On dit du sang dans cette beauté, ces traînées rouges dans le bleu, cette saleté dans l'éclat des couleurs. Comment continuer à parler avec ce cri en travers de la gorge? Et comment ne pas continuer? On pose la main sur le bois, sur la pierre, on a caressé la douceur de la peau. Mais toujours il y a ce déchirement de violence lointaine, cette nausée qui vient, cette vomissure de mots. Splendeur, printemps, couleur, lumière, on cherche à retrouver le souffle qui s'échappe. On dit « ça va passer, ne t'inquiète pas ». Pourtant rien ne passe, même si on retrouve la paix d'un jour calme avec le corps ouvert à la caresse de l'air et la montagne qui se penche. Mais le jour s'éloigne un peu, le silence se referme sur une patience de feuilles. Oui, ça va passer. 6. Et ça passe, bien sûr, mais sans disparaître complètement. La lumière devient bleue, puis grise, le chêne guette. On voit des mains à contre-jour, très vite un oiseau noir, puis l'immobilité de l'herbe. On écoute, on n'entend rien. Ou si peut-être quelque chose comme un grignotement, des craquements, des pas. Ne dit-on que ce qu'on perçoit? La clarté s'avive un peu avant de s'éteindre. Les livres se taisent ou parlent bas. Maintenant, ce pourrait être des voix, mais rien ne vient. Sur le mur, un rougeoiement comme un espace qui s'en irait et l'ombre. On ouvre une porte quelque part, on ne la referme pas.
Ensuite, ce sont bien des voix, on les entend sans les comprendre. Il est 8 heures. Quelqu'un va se mettre à parler ou peut-être se taire ou peut-être les deux. Comment ça, dit-on, comment ça? Le bord d'un cadre s'illumine. On peut parler en silence, dit la voix. Kosovo. Là, alignés, debout, longue file, apeurés, regard furtif. À gauche, les soldats serbes, à droite, les soldats serbes. En avant, marchons, gauche, droite, marchons, en avant, toujours en avant. Un, peu à peu, plus lent, s'éloigne. Peu à peu, en arrière, disparaît. Gauche, droite, marchons, en avant, toujours, en avant. Une, affamée, en larmes, l'enfant dans les bras. Gauche, droite, marchons, en avant, toujours, en avant. Essoufflé, vacille, tombe, déjà derrière. Gauche, droite, marchons, en avant, toujours en avant. Un, s'évanouit, disparaît. Gauche, droite, en avant, toujours en avant. Un, casquette, sac au dos très creusé, affamé lui aussi, vacille, tombe, disparaît, derrière. Gauche, droite, en avant, toujours en avant. Un, une, tombe encore, s'évanouissent au bord du chemin. Tour à tour, disparaissent, encore et encore. Gauche, droite. Humain vacillant, brûlant sous le ciel. Cendre d'humain. Étincelle. Poussière d'étoiles. Poussière d'étoiles. Poussière d'espoir là-haut. Marchant vers l'infini. Une maille à l'endroit, une maille à l'envers, assise sous le portrait au mur. Tic, tac, les lourdes aiguilles du temps. Une maille à l'endroit, une maille à l'envers, cernée, ridée, amaigrie sous le portrait au mur. Tant de mois où le vide perdure. Soldat en uniforme, derrière sa moustache, bombardement, comme des larmes qui le tachent. Dans un char sous la pluie d'obus, barrage après barrage, convaincu, cerné, ridé, amaigri, barricade et barbelé devant lui. Des soldats tombent un
à 1 sur le front. Un tir. Il est touché. Une maille à l'endroit, une maille à l'envers. Assise sous le portrait au mur. Elle pleure. Sépulture. Je merde. Je ne me rappelle plus. Merde. Le monde. Je n'ai pas vu le monde. Je n'ai pas vu le monde naître. Je n'ai pas vu le monde. Je n'ai pas vu le jour de ma naissance. Je n'ai pas vu le jour où la main droite rencontra la main gauche. Je n'ai pas vu ta main s'ouvrir. Je n'ai pas vu les liens se défaire. Le maton a laissé la porte ouverte. J'ai quitté terre. J'ai sauté à pieds joints dans les flaques. J'ai couché chez les morts. Corps contre mort. Quand tu mourras, quand je te mourrai, quand je te murmurerai, quand je nous aurai murés, mourant, placardés de murmures, sérigraphiés de silence, copier-coller du réel à vendre. Quand je nous mourrai, murmurerai, quand je nous mourrai, quand j'ouvrirai les yeux, alors je ne verrai plus rien. S'engouffrer en toi, à demi-ombre. Violer les murs du Théâtre National, faire gémir tes courbes au square Port-Saïd. Alger. Des hommes se cherchent sur des terrasses inesthétiques aux odeurs sueur et frites, des haleines se croisent des regards pas tout à fait. Descendre. C'est tes couloirs au regard horizon et bleu, des départs attendus et effrayés. Descendre. C'est la peur au ventre et le sexe tétanique. Des poètes se posent sur les places publiques tels des fantômes apeurés et s'en vont, semelles silencieuses. Une main tremblante parfois esquisse des paroles enfiévrées. Te rencontrer dans un faisceau lumineux fait de la plage inaccessible et de toi toujours inconsolable. Des navires se souviennent, se laissent happer par la blanche colline. Mon regard, cette ruine interminable de visages disparus, d'autres inexpressifs et maladroits, un bourdonnement sourd m'habite et me pénètre. Nous vivons de ne rien dire. Fermer les yeux, marcher dans l'arrière-scène d'une casbah désertée. Errer en toi pour une germination de tendresse. Rêver au loin ton port ensoleillé, prendre tes rues à contresens et te retrouver au lendemain sous un arbre épargné, à l'entrée d'un immeuble, un soir d'hiver, où l'on s'obstine encore entre griffons et croquis.
En ouvrant la 4e porte aux paroles, nous cherchons toujours des langages différents pour transformer la proie en chasseur, pour rencontrer peut-être le soi et l'au-dehors de soi, comme des chasseurs devenus la proie de nous-mêmes, comme des proies chassées de la pensée et des idées, tout un seul jeu, ambitieux de la vie, sans déclin. Au-delà de nos représentations, avec les paroles, nous inversons les idées avec les pensées. Nous transformons les idées pour chasser les pensées, où la pensée chasse l'idée de la proie, où le chasseur, souvent, est lui-même la proie de la pensée. Mais si nous parlions avec les yeux, pas pleinement, mais moindrement, nous ne vivrions nullement ultimes et sans propos. En ouvrant la 5e porte aux paroles, nous cherchons toujours d'aller au-delà, peut-être pour dire que le monde est seulement un sortilège, peut-être pour ne pas mourir où l'on est né, comme des fugitifs dans les heures intelligibles, comme des oracles d'un souvenir perdu, tout un jeu ambitieux de la vie qui descend dans notre souffle pour manger des paroles esselées. Nous éloignons le centre perdu pour ouvrir des tombes et bénir l'argent, où la matrice de la semence s'efface à l'innocence, où le sillon de la défaite supprimons nous-mêmes avec des béquilles de paroles, avec de l'or et du sang. En allant au-delà, il s'agit d'avoir une nouvelle peau à l'humaine sensation. Il s'agit d'héberger sciemment une terre tolérée, comme des enfants attentifs et sans le destin d'un ami Pinocchio. Pour savoir et trouver l'histoire consciente, comme un corps qui reconnaît les vrillettes restées clandestines, tout pour retourner au début, non seulement de nos corps, mais du savoir de nos sensations. En allant au-delà, nous trouverons un thermomètre dans les cailloux, pour retourner à nouveau à une envie protégée, où nos paroles ne supporteront pas la capitulation, où les vers ne seront pas de coffre-fort de roses. Nous pourrons ainsi à nouveau rêver le patrimoine de nos pères. Le mot jardin. Je regarde. Un mot. Le mot jardin. Je regarde le mot jardin. Assis dans un jardin. En fait, je regarde presque rien. Autour du mot jardin, c'est un jardin bien sûr avec les mots d'un jardin, mais c'est aussi presque rien. Je tente d'attraper les mots du jardin, mais rapidement. C'est trop de mots pour un jardin. Je m'éloigne. Je m'éloigne du mot jardin et du jardin autour par la fin d'une phrase un peu longue. Je m'éloigne du mot jardin et du jardin autour par une phrase prononcée à voix haute. Parlant tout haut, le mot jardin et son jardin autour, je ne passe pas inaperçu. J'avance, j'entre véritablement dans un jardin véritable. Je suis
le jardinier des voyelles et consonnes du mot jardin et du mot véritable. Rapidement, c'est trop de mots pour un seul homme. Alors, 2 jardiniers. 3 jardiniers. Un jardin plus qu'habité. De pleines corbeilles de mots et de fleurs sur les épaules de jardiniers suréquipés. De pleines corbeilles de mots vus, mais pas encore dits. Le mot fleur avec des fleurs. Le mot arbuste, encore un peu nu. De pleines brassées de mots spécialisés de fleurs et d'arbustes. Ils viennent sous nos climats et font comme un jardin de mots cachés sous les fleurs. Le mot soleil derrière le mot arbuste. Le mot cascade sous une cascade de fleurs. Des mots en cascade à l'intérieur d'autres mots. Une rivière de mots dont le mot rivière. Les fleurs au bord de l'eau sous des milliers de variétés de fleurs nommées. Les arbustes croulent sous de grandes brassées de fleurs nommées. Innombrables. Mobiles. Je cherche sous un encombrement de mots illisibles quelque chose qui ressemblerait à une forme. Je cherche des couleurs, des masses, des senteurs. Une fleur d'avant le mot fleur revient sur l'arbre avant les mots de l'arbre. Une fleur sur l'arbre avant d'être vue. Une forme avant d'être sue. Un visage informe. Je fais un bouquet de mots illisibles. Sur une étiquette, un mot nouveau parmi les mots anciens, un mot supplémentaire. Une clé pour sortir du jardin. La clé pour sortir du jardin ne peut être qu'un mot. Un mot supplémentaire, à peine visible, à peine lisible, écrit sur un panneau plus haut dans le jardin. Tout le monde sait que c'est le titre d'un poème, sauf 2 ou 3 jardiniers qui travaillent tard dans le poème et n'imaginent pas d'en chercher la sortie et n'en sortiront jamais. Je laisse des jardiniers partout dans mes poèmes qui ne savent plus ce qu'ils travaillent. La mer. La mer va et vient, jeu d'eau, jeu de main, jeu de mots vers la côte, vers le large. Flux et reflux, sac et ressac. La mer va et vient, jeu d'eau, jeu de main. La vague s'élance, heurte la roche, elle revient, frappe et frappe encore. Elle reflue, se dérobe et frappe. Jeu d'écume à l'est, vaguelette à l'ouest, houle traversière au sud, roulement de vagues au nord. Danse d'écume, mouvement à 3 temps valse la vague. En arrière, en avant, houle, balance et danse. Symphonie marine, musique de Neptune. Après la valse, sur mon corps, flux, sac et ressac, m'envahit, me chahute, gronde, me repousse.
milliers de bouches sous les gouttes de pluie, gouttelettes de mer chatouillées. Elle rit, rit à vagues déployées, milliers de bouches babillantes, clapotis, chuchotis, paroles d'eau, vers la côte, vers le large. Sans répit, raz de marée, Neptune réveillé, à l'arraché, mer démontée, mer animale pilonnant le sable de ses rouleaux. Sur la plage, flux, sac et ressac. Appel, appel, douceur de l'eau, douceur du flux, aspiration, jeu de séduction vague à vague, flux et reflux, désir déferlant, sur la plage, flux, sac et ressac, reflet étincelant à fleur d'eau, rivière de diamants à fleur de peau, mille joyaux, parures scintillantes, jouent sur la douceur de l'eau, calme du soir, là-haut, croissant de lune, sur le miroir de l'eau, doucement vaguant, vaguelant, sur elle reposée, attendrie, mer et lune endormies, flux, sac et ressac, la mer va et vient, jeu d'eau, jeu de main, jeu de mots vers la côte, vers le large, la mer, peu à peu. Fils d'un homme, d'une femme, d'un village, d'une ville, d'un pays, de celui qui décèle. Fils d'un long voyage, d'un mur en ruine, de terres asséchées, de terres brûlées, de valises portées sur l'épaule, d'enfants tenus par la main, d'hommes meurtris, de reconnaissance oubliée. Fils de la rue, de la curiosité, de l'œil aux aguets, des courses ensorcelées, des nuits trop froides, des poings fermés, des contrées reléguées. Fils de mer endeuillée, de nuits transpercées, de fenêtres entrouvertes, de brèches, de derrière l'horizon, de derrière les premières vagues, de derrière le rideau de brume, de derrière les barrières de montagne, de derrière le dernier virage, de derrière, fils d'un autre monde, d'un autre pays, fils d'une ritournelle sans fin, fils de chacun son tour, de ce que l'on ne sait pas, de ce que l'avenir nous réserve, fils de l'étrangeté, de la singularité, de la nostalgie, d'une douleur sourde, de voix lointaines, de fierté et de regret, d'une liberté tronquée, erronée, fils d'une langue, d'un dialecte, d'un patois, dont les mots sont intraduisibles, parce que jamais ils ne réussiront à dire toute l'émotion de la voix qui les énonce. Fils d'une lignée, à recommencer. Au début, nous étions des étrangers, puis les étrangers du village, puis les enfants sont d'ici, puis il ne suffit pas d'être né là, puis ce n'est pas mon problème. Moi je sais d'où je suis, quoi que vous en dites, quoi que vous en pensiez, fils de, on n'était pas venu pour ça, néanmoins, ici, fils de l'exil, j'espère que je serai là quand ils partiront, j'espère que je saurai leur tenir la main et que nos derniers regards diront tout ce que la pudeur nous a empêché de nous dire.
Cri, la voix du ventre, les mains qui signent. Rue, la rue est droite. Au milieu des voitures, les rétroviseurs. Mes yeux manœuvrent, cernés par des immeubles, la foule. Tout autour de moi. Un obstacle surgit, piéton qui manifeste, les passants me bousculent, envie de crier, le gaz des pots d'échappement, peau qui crie. Il n'y a plus de parfum de nature. Regarde mes yeux. Picotement tout autour, cri au cœur de ma rétine, cri mord mes épaules et me mange. Petit cri sous la peau. La révolte gronde, un cri expulsé par la bouche perdue, absence de numéro à l'entrée des immeubles, la lumière des réverbères s'étue. Mes yeux tourmentés au déchaînement fatigant, reflet de mon cri dans le miroir, la rue se fait ruelle, étroite. Méfiance et panique rythment mes pas, la nuit marche à grande vitesse, oppression de l'ombre, mon cri sommeille et s'étrangle, éruption solaire, tempête d'un cri qui explose. Me voilà. Je suis là, et je dis, me voilà. Me voilà pleine de peine et de colère. Je dis me voilà, comme me présentant à des orbites vides. Moi ici, pleine de peine et de colère, en disant devenu quoi devenu? Et en même temps, présente ici. Me voilà, moi ici, pleine de peine et de colère, vieillissant sous la dictée minime de la mort, et en même temps, présente ici à la vie. Me voilà, moi, ici, pleine de peine et de colère, fermée, enfermée, sans oreille pour entendre, ici, en silence, murée, emmurée dans le silence, comme en terre, murée dans peine et colère, dans l'injuste de tout sans cesse. Moi, ici, pleine de peine et de colère, fermée, enfermée, avec plus d'oreilles pour rien, parce que pas d'oreille, nulle part, pour entendre peine et colère. Les miennes et les autres, murées, fermées, enfermées, pas d'oreilles, jamais pour entendre comme il faudrait, à longs cris de peine et de colère, à très longs cris de peine et de colère, pour entendre comme on ne peut. Alors moi ici, murée, emmurée, fermée, enfermée, pleine de peine et de colère, moi ici, qui ai tant aimé, tant célébré ici, moi ici, je continue.